Libero, vogliamo finito, eh, ah, eh, ah, eh, eh Solando libero, ti vogliamo finito, eh, ah, eh, ah, eh Poi le tasse stesse qui vicino a me E adesso senza tarci di indagini, andiamo al male al cielo! Poi le tasse stesse qui vicino a me E adesso? E adesso? Cosa? E adesso? Sì?